Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te ebar video mazé ite hoila sátor mazé hoódde, hoódde ziyán niki Mondor Naka Kanga ziyán niki asé, yíanor zimmadar zibá niki Bucó Muji asé, ítar e surintún zibáre kéngoriyóre dase dóriyóre loigiyé goi de. Zibá niki Dil Muhammod asé, íte ar Mog bagiye, ar Bangladecór DGFI ye. Iín hotá endilla gorí kiyólla hoiyé hoitó gile onoráre, íte hoiyé de ar dóilla. Hotár ahérottú ítar gile onorá buzí faribá. Toi foila sátor mazé añárar Rohingyar báiyain ókkol, bóinain ókkol, onorá beggúne zano, zibá niki ANDF asé, ibá dase uggúa alok fous boinné de onorá zano. Ibár mazé manúic honnún loiyé de, omanúic zuún niki munafek beiman boni giyé goi ARSA-ttú niyeli giyói niyelai di félaiyé. Endilla RSO-ttú niyeli giyói munafek beiman boni giyé goi uún. Endilla ARA-ttú niyeli giyé goi beiman munafek boni giyé goi manúic uún. Uún loiyóre ANDF hoiyóre Rohingyar kessú dase elómdar ókkole ziín loi fare, iín loi modot gorí zimmadar banai diyé de hare, ANDF or zimmadar zibá niki Dil Muhammod asé. WR Traveler besa kina gore de sodor. Cúna rufa Arkanottú aní Bangladecót bese de sodor. Mog bagir dalal, militerir dalal, dalali no gore de honokkán baki nai, zibá niki Dil Muhammod buli hoór, onoráre forisoi didde. Dusára nomboror mazé zibá Dil Muhammod ANDF or zimmadar boinné. E zimmadar íbattú honó dhákor holom nái. No Arobir asé, no Ingilícor asé, no Bormisor asé, no Banglar asé, no Urdur asé. Kessú elóm hoóde yían nái. Zedín dúkabazi batfari asé, iín beggín asé ítattú. Yían onoráre sáf gorí zanai didde. Elóm hoóte nái. Kintu ziín batfari asé, iín beggín asé. Toi ite loi Dil Muhammod video yíanot tulanor moksód óilde, Dil Muhammod hoóde íba loi Bangladecór DGFI zibá niki department asé, Directorate General of Forces Intelligence zibá niki DGFI asé, íba loiyó ítar loi connection goijjá asé, agreement goijjá, ettefak goijjá asé. Foila nomboror mazé. Dusára nomboror mazé Arkan Army buli hoi zibá niki Mog bagir terrorist group asé, íba loiyóre dase agreement, ettefak, ettehad asé. Endilla zibá niki Myanmar military zibá niki asé, íbar loiyóre dase yó, ítattú ki asé, ettefak, ettehad, connection asé. Yíanolla buli onorár muúntu video íba tulá giyé de. Onorá sáf goríyore zani faro fán. Toi ebar, íba zibá video mazé TikTokot hotá hoódde fua asé, íte Naka Kangar hóbor hoódde aziya bout lamba time dára. Ítar loi Naka Kangar military ókkol loi connection asé de yíano dahá zar kiyólla íte bout sóiyi sóiyi hóbor ókkol hoódde aziya bout lamba time dára, ítar hóbor ókkol fúnidde endilla mazé buzí faridde riya. Toi ítar dase ar leká asé de íte uggúa dase hoódde military officer or fua. Ar ítar giyar mazé leká asé, íte Jarmanor mazé degree lor, endilla aró dec bidecor mazé fonnáiyo forer, endilla dahá zar ítar profile or mazé. Onorá sai faribá. Toi ítar hotá kessú sóiyi óibo, kessú golot óibo. Toi ebar íte hoitó saádde, hoóde ematta main main ziyán hotá asé, onoráre yían hoi baittar mazé fúrai di félai, onorá buzí faro fán. Dil Muhammod hoóde íbaye keén cúndor goríyore military loi kélaiyé. Ar dase Bangladec loiyóre, Bangladecór DGFI department íba loi, Mog bagi loi ettefak ettehad óiyore habas fonna gorí, agreement gorí baade, Naka Kangar mazé goli, Naka Kangare dase Mog bagire loiyóre diyé de yían, sáf goríyore íte tuáñrare buzái dibo, onorá 18 minit, 19 minit fúnile óibo video yían. Beci lamba eddur fúna no foribó. Buzí faribá sáf gorí. Toi íte foila sátor mazé ekkán hotá hoiyé de golot. Hoóde zibá Dil Muhammod asé, hoóde Dil Muhammodor faáti óilde ki ARSA, ARSA hoi nam diyé na en hoór. En hoiyóre dase íte ARSA buli hoi félaiye. Yá Dil Muhammodor faáti íba alok diyan íte nize no zane. Kiyólla hoóde Dil Muhammod hoóde íbar nam hoóde ARSA buli hoi diyé na, ARSA buli hoi loiyé na. En hoiyóre dase hotá hoiyé video mazé. Toi ebar Mondor Naka Kangar kahani beci lamba. Ítar hotár mazé yó sóiyi buzá za. Kiyólla Mog bagir video, action movie zibá niki banaiyé, íba loiyóre, ítar hotá loiyóre maf di sailé borabor sóiyi buzá za. Itar hotá yián. Te ite hoité sádde, နကခ 5 hoóde yián de asé, Surin Thungore keéngorí နကခ 5 de asé, zimmadar zibá bucá muzi Surin Thung asé, itaré keéngorí hoóre dóri óre loigiyé. Dil Muhammode. Ar de asé Mog bagiyóre keéngorí diyé, yián de asé, ite tofsilor sáte detail gorí óre hoiyé. Toi hoité sádde, hoóde နကခ 5 mazé zedin 8 tarikor din age de asé maribólla zetto Mog bagi sarer háttu aigiyé goi háttu mazé Dil Muhammod loi zetto mani Surin Thung hoóde ítole beci lamba age loti hoóde dustó, ettefak, mani uggúa ek. Kiyólla ítara de asé dhoóñr dhoóñr mani tijarot ókkol, business ókkol goré. Ki ki? Cúnar uore bebecá goré, billion billion tiañ de Surin Thungore Dil Muhammode. Endilla WY nicá ókkolor business goré, inor tiañ billion billion Surin Thungore de. Te endilla lasor mazé aiyóre de asé hoóde, နကခ 5 mazé de asé maribor bout age loti, NDF hoóde íba, zibá niki Dil Muhammodor group eriya, íba de asé ere goille gai, to íba goli ore ere táker. Lasotte 8 tarikor din maribor agottú hoóde, Dil Muhammode bóle hoóde, ei military ókkole itará zanaiyé de uba hámaka. Hoóde, aññí de asé နကခ 5 sarer háttu aññí cúniliyum, Mog bagire honódin goilto no diyum, itar hotá buza mutabek eriya. Hoóde goilto no diyum, hoóde tuáñr zin niki main main uore giya force ókkol asé, ítarattú hoóde kessú gorá no foribó, hoóde beggín añár uore zimmadari de hoiyóre. Surin Thunge de asé, itaré biccác gorí zimmadari di félaiye. Toi yíanor mazé zin militaryr uore levelor zimmadar ókkol asé, ar militaryr mani main lorai bas ókkol military ókkol asé, itará guccá óiyore kessú military ókkol 44 zon raik goni eri giyé goi. Te endilla, ki nam hoóde, ebar zettó itará nili giyé goi, ebar Mog bagi hóbor faiyé, ar baze 170 zon uggúa nili giyé goi buli hoór. Toi ebar Mog bagiye iín intú niyeli giyé de yián, Mog bagire hóbor hone di félaiye? Dil Muhammod hoóde íte di félaiye, íte video mazé hoibó, onora fúni faribá. Mog bagire hóbor diyé mottor Mog bagi golerai. Toi yar agottú zibá Surin Thung asé, íte de asé niyeliyóre, Dil Muhammod ítara loiyóre hoóde tore basaibólla buli hoi, loiyóre de asé hoçé loi giyé goi, Mondor uttore ki fara ekkán hoiyé, yíanor mazé de asé ítara loi zai Buagra aijjé. Toi ebar Buagra aijjé, eçé to Mog bagiye dhoilla budhoilla felin ókkol goré lofélai buli hoi 8 tarikor din, kessú Mogor media ókkole niyalai di félai hóbor yíanoré. နကခ 5 lofélai buli hoi, kintu Mog bagiye niyalai no de. Mog bagir main page ottú, Tue Naingor page ottú no niyala, ar de asé Kainsu Kasu itar page ottú no niyala hotá yían. Kiyólla? Ó zimmadar tuwai no fadde, zimmadar añzi giyói, endilla fouc añzi giyói goi, ehón de asé maincór muúntu hoilé biccác no goríbo, en hoiyóre de asé ítara no niyalar, ítara tuwat asé Surin Thungore. Te abar laste tuwaite tuwaite, óre Surin Thungore giyar mazé Mondor uttore fara ekkánor mazé Buagra aijjé, hone Dil Muhammode, hoóde aññí ókkole Bangladecor DGFI re hoi aiyí, tor fouc loiyóre de asé aññí tore ekkuare kúle zai fariban, saf gorí táibar asman. Te aññí tar loi DGFI loiyóre de asé hotá hoi aiyí, en hoiyóre DGFI loiyóre kúle hotá hoibolla buli hoi giyé ekkuare fara aiyóre giyé goi, ítara ere Buagra aijjé, hailla aibó, hoóru aibó, en hoi nuaiyér. Laste de asé ite ókkole cúndor gorí zettó saf gorí fara zai goi faijjér, baade de asé, ki nam hoóde, Dil Muhammod da, ítara ki goijjé, Mog bagire hóbor diyé de ki Surin Thung folana zagat asé. Te en hoiyóre de asé ítar kessú fouc loiyóre ítara só dóri zettó faijjé, baade de asé 10 tarikor din Mog bagiye ki goijjé de, elan diyé de. Onoráre beci baiththá goríyore hoi di diya. Íte beci lamba lamba part part goríyore buzai diyé. Te onoráre mor bái ain, yián hoito saidde, íte yó hoódde onorá fúniso. Hoóde Bangladecor DGFI loi mili, ar de asé Mog bagi loi mili agreement dunuwar loiyóre de asé, ANDF or zibá zimmadar Dil Muhammod de asé, íte de asé beggín agreement gorí baade နကခ 5 re loi diyé de. Surin Thungolla buli နကခ 5 eri di féla foijjé de, en hoiyóre de asé íte buzai diyé. Te mor bái ain, yián hoito saidde onoráre, zendilla niki နကခ 5 hoóde yíane dúka háiye Dil Muhammod dattú. Íte abar Dil Muhammod dare, íte Borma koum to buzí no faredde, Dil Muhammod da hoóde ítar party óilla hoóde ARSA en hoór. Te onorá beggúne zano de ki Dil Muhammod da hoóde íba ARSA r loi honó connection nái. Ítar party, íte óilde zimmadar ANDF or. Te étalla ítare beca beci bái ende comment or mazé buzai diyé de dahá zar, endilla Telegram or mazé saf gorí lekí diyé. Dil Muhammod hoóde íba uggwá alok group, alok group, zibá ANDF buli hoiyóre asé, íbar zimmadar óilde Dil Muhammod. ARSA loiyóre honó baza nái Dil Muhammod hoóde íbar. Endilla ARSA hoóde íba loiyóre, Bormar military loiyóre honó baza nái. Endilla ARSA hoó de íba hár thaime thaime yar age 2016 óite military loi mukabela goijjé, ar endilla Mog bagi zibá niki asé, íba loiyóre mukabela goijjé de onora zano. Te hétolla ARSA hoó de íba loi honikka loi connection nai, hono sobut nai. E Bormaiyar fuaite ókkota beggín hoite hoite, hoó de Dilma Muidda hoó de íba ARSA en hoiyóre dase hoó félai diba. Te onora Ruáingga ókkol zun asó, unottú saf gorí buzó. Zibá niki Dilma Muhammod asé, íba ANDF or zimmadar. Toi íte dase aziya yíanolla buli hoóidde onorar muúntu tuli ainnom de kiyólla, ó Ruáingga báiyain ókkol, juan ókkol, onora duka no háiyo. Dilma Muhammodor fous zibá ANDF asé, ítar fous Nakakanga mazé yó kessú táigil goi de, une military Mog bagiye dóri félaiye. Endilla ar kessú yar age, bout age dase, Aikkafor mazé foóñsai di félaiye. Sobutor sáte hóbor faiyí de, zibá niki Aikkafor gáñthi asé, ére sairó dhákottú 50 zonor uore fahara di diyóre táke. Yián dase hóbor faa giyé. Te onoráre yar age hoilam. Te hétolla mor Ruáingga juan ókkol, onorá duka no háiyo, duniya yiánottú zodi zor gorí de gile, honó ekkán bála ham goríyore zaiba, zodi bála ham gorí no faró de gile, hóraf hamor mazé sát no diba. Motolob óilde, ANDF or mazé zodi tuáñra join ó de gile, tuáñrar Allaré onorá juab di no faribá. Ar koumor hísab kitabor mazé, koume sual goríbo de ottór mazé juab di no faribá. Honó hosúri sára, honó planning sára, hodún Mogoré de, Mog bagiré zibá añárar main ducmon asé íbaré de, ar kessú dase military re de, ANDF hoó de íba boinné loti. Te hétolla hoitó saidde mor báiyain, tuáñra golot de kiyólla ANDF or mazé? Ki Mogoré maribálla, ki military re maribálla? Te matta zodi Mogoré maribálla golot de gileyó, tuáñrar fous hoó de Mog bagiré diye. Military re maribálla goilló de gileyó, tuáñrar fous military re diye. Te ebar agreement hár loi asé, main goijjá óilde honnúa, Bangladecor DGFI zibá niki intelligence force asé, íbar loi agreement goijjá. Duni fat. Te hétolla mor báiyain, mor Ruáingga báiyain ókkol, onorá dekór. Bangladecót dase hókumot zibá niki asé, íbaye añárar Ruáingga koum loi kélai, Mog bagiré tuli aníbolla sairó mikkáttú kucíc gorédde, onorá yiáno dekór. Hétolla húciyar mor báiyain, koumoré dase zindigi bosór abadul abadolla nuksanir mazé félai no diyó, hók sárar mazé félai no diyó. Bangladecót zibá niki kélaito sar, Mog bagiré tuli aní hókumot banai aníbolla saádde, hár zaga zaga, hár hóboror matá matá dekór. Te hétolla mor Ruáingga báiyain ókkol, murubbi ókkol, buzó de mastor ókkol, moloi ókkol, onorá dase mor báiyain húciyar. Húciyar ói zogói. Endilla dase hoiya noiya gurúfor mazé goliyóre onorá zannán dase behazot dase félai no diyó. No koumor dua faiba, no dase morile onorá cánti óibo. Ki musolmanor dase rasta loi mori faribá, náki kafer ókkolor rasta loi mori faribá, yián Allaye bade honikka no zane. Te hétolla yiánor buzáiyo onoráre Islamor mazé asé. Onorá dase musolman ói baade zodi kafer ókkolor sát diyóre zodi larái gorí morot dóti gile, musolmanoré mariyóre morot dóti gile, onorá hoçé zaiba de yián jahannam baade ar honó rasta nái. Ar koume yó tuáñralla zindigi bosór abadul abad boddua diyat táibo, yiáno kiyal goríba. Koum loiyóre beca beci fath ókkole kélar, yián húciyar. Te hétolla gella hailla 15 tarikor din ó de, video yián óilde 15 tarik, gella hailla 15 tarikor din ó Arakan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief General zibá militaryr boro asé, ARSAr, íbaye elan goijjé de onorá fúinno. Añárar loi no military loi link asé, no Mog loi link asé. Yiánor sobut óiye de, yar age 2016 óite añára military re marat accílam. Maitte maitte asé, yad asé, last e military hóde íba giyé goi, ya hóde Mog hóde íba baki asé. Mog hóde íbaré yó honódin Arkanor mazé, Arkanor hókdar buli hoi, Arkan dec buli hoiyóre, Mogor dec buli hoiyóre elan goitté honódin no diyum, añára zindigi ziyada táite. Yián honódin ói no faribó, incállah, en hoiyé de onorá fúinno. Yián kiyal rakíba. Étolla Mog bagi yó ehón dase, hóbor mutabek dehá zadde, beca beci Ruáingga fuain ókkolóre, juan ókkolóre, gura gara fuain ókkol, 14 bosóijja, 10 bosóijja, endilla uore 35 bosóijja foijjonto fuain ókkolóre beca beci dóra de, dóri dóri Mog bagir mazé ehón golar. Kiyólla ehón kéla foribó de hár loi, Ruáinggar loi. Maramari goríbo, goródde hone ehón Arkanor zaga bozagar mazé, Arakan Rohingya Salvation Army. Toi yiánor mazé toi ítara di no farer, Te ziti no farer Mog bagi hoó de ibá yíanor mazé ki gorer, Ruáingar fuain dóraiyóre, Ruáinga di Ruáinga maraibólla, zendilla niki yar age forikkár zomanar mazé Ruáingar mastor odde moloi diyóre, forikkare céc gora baiye, Mog bagittú planning ibá odde monot asé. Te etolla húciyar, ze honó faáñtor manúic, Ruáingar juan ókkol húciyar. Añárar loi kéla ibá beci age loti kéla aiyér, military óite Mog óite. Te etolla ítara duní faáñte zane. Añárar Ruáinga ibár loi honó dhahottú bole no fare, Mog odde military hoó de ibá. Fare de keéngorí, Ruáinga di Ruáinga mara. Háñti diyóre háñti dóre de, zeilla háñti beci bol ola de, etolla háñti diyóre háñti dóra fore. Yá yó Ruáinga di Ruáinga mara ibá, forikkár zomanat óite mari mari aiyér de, Ruáingare céc gorer de. Te yá yó planning ibá goríbolla Mog bagiye ahéri planning or mazé aigiyé goi de ki, last planning loi félai de Mog bagiye, Ruáingar fuain beca beci de asé, ehón zoldi gorí golaiyóre 3 din uddá training no der, hátiyar diyóre de asé, moidanor mazé lamai di féler. Kiyólla, Mog bagir ar honó ham nái. Military re to age eri di di giyói buli hoiyóre duniyar muúntu di kéla diyé de ki añára gáñthi fólana loi félai, temma loi félai, ngañga ngañga loi félai, endilla yad asé, tongok, eng, inot de eri eri di military dhang dhang zargói kiyá? Bormalla kes ibá niki asé, ibá de asé beci hótara gorí gure sare dhahottú. ICC, ICJ, Argentina, zin duniyar mazé zin dhoóñr dhoóñr criminal court ókkol asé, inor mazé Bormar kes ibá gurer. Tetalla Borma basi no faribó de yián dekér. Yá ki goríbo de? Ruáinga di Ruáingare maraibo, Mog di Ruáinga maraibo. Kes har uore tuli dibo beggín, military r planning. Dec eri di féler de Arkan kiyólla? Mane zin niki hosúri asé beggín, Ruáingar fíçor uore uçók, Mogor fíçor uore uçók, military hoó de ibá sáf ói zouk goi. Itar planning óilde yián dahá zar mor báiyain. Tetalla Moge beci kucíc gorer Ruáingar fuain diyóre, Arkan Ruáinga Salvation Army hoó de ibáre hótom goríbolla, itarar planning loiyóre maribólla. Húciyar, onora, yar age yó añáráre ódde Mogor de military ye forikkár zomanar mazé añárar forikkár juan ókkol beca beci mari félaiyé, beca beci hótom gorí félaiyé, ziyata dóri félaiyé, selentar goráiye, hoto dóilla goijjé de onora beggín bura burittú onora fúinno. Tetalla yián loiyóre sábak hísabe onora yad gorí rakíba. Endilla ANDF hoó de ibá yó beca beci kélar. Onora ibár mazé dúka, ibár mazé no foribá, beci húciyar ói zaiba goi. Inde asé military ókkole de asé ki der de, sobut der de onorar muntu.